Nih, suara gitarnya apa suara gua sih yang bales? Jadi kesel gua ah. Gua taruh dulu dah ah. Pengen kencing. Kayak kerjaan susah begini. Makan blau dah tahun-tahun ini mah. Nah, ada gitar ono. Gua embat ah, malah gak dapet duit begini. Maaf ya, gitar lu gua embat dulu. Gua gak dapet duit. Ah, mantap. Buset, sialan. Gitar gue diganti sama sapu, pantesan sepi. Bocahnya yang ngambil ini ya? Aduh, awas nih ya. Lawan gua pepes kayak ikan mas. Nah, ini nih ada bocahnya nih ketinggalan nih. Pasti ketangkap nih bocahnya. Pokoknya ini hari mepes aja gua dah. Warno, Warno. Mana ini bocah ya? Warno. Apa? Buset. Kaget sih kaget lu, Mun. Dagangan gua jangan diambil. Ya, maaf, Bro. Ya, ini memang kaget. Udah, keluar dulu. Jangan gitu bae. Ngobrol dulu kayak di penjara kita ini. Lu di sono, gua di sini. Ayo sini keluar. Apa sih, Mun? Udah kita duduk dulu sono. Mana? Itu di bangku. Udah, yo. Ayo. Ngapa, Mun? Ngegas mulu kalau ngomong. Ini gua mau jual gitar. Mau kagak lu? Murah. Pas banget ini, Mun. Emang gua lagi pengen ini. Ini gitar no? Pengen gua di kepala lu. Ya, pengen beli gitar lah gua. Murah no. Bos aja tidak. Sekarang mah begini dah. Gimana kalau gua tawar 2 juta? 2 juta? 2 juta. Tadi gua kan 1 juta. Gue yang bego apa sih warung sih yang bego ini? Oke, no, kalau begitu dah. Bodo amat dah. Jadi 2 juta ke. Cocok. Tong, lo lihat gitar gua? Orang tadi yang punya gitar itu. Ya, ini mah bagaimana cara ini ya? Waduh, nggak punya akal. Biarin si Warno yang gua tuduh. Gitar abang, Bang. Yang kayak gini, Bang, gitarnya. Nah, ini nih gitar gua nih. Kena lu, no, gua kerjain lu. Emang enak lu. Hehehe, ngegas mulu sih. Iya, Bang. Tadi dia lawan saya itu gitar. Oh, lu jadi ngambil gitar gua. Iya, makanya, Bang. Udah, Bang, pepes. Wah, gua pepes nih lu. Coba gitar ya, sekarang ya. Ampun, Bang, ampun, ampun. Buset, aduh. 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 Sialan banget lu. Gitar gua diambil dengan nyari. Kurang ajar lu. Iya, emang gua pepes. Kurang ajar banget lu. Ampun, ampun, ampun. Jangan diambil. Aduh. Maaf, Aduh. No. Hari ini gua ampunin lo. Awas lu besok-besok lagi nyolongnya lu. Ampun, Gua kasih ampun. kebo. Makasih ya Tong ya, udah bantuin. Iya, Bang, sama-sama. Namanya kita manusia, saling tolong menolong. Udah, no. Jangan nangis nih, ya, nih ya, jangan nangis ya. Begitu, Mun. Kan saya jual tadi itu gitar. Kenapa gua yang dituduh?